apha ngumpostoli uPaul lo othetha lamazwi uthi owami umzimba ndiyawuqhelisa. Ngenye yezinto ke leyo eye idelay umzalwane because umzimba ufuna uya le, umoya ufuna ukukhonza uThixo. Uthi ke ngoku ndiyawuphatha gadalala, ndiyawuqhelisa. Ninzi umuntu ebefuna ukuzapha enkonzweni namhlanje but akekho. Uhlulwe ngumzimba wakhe abanye babo. Ngoba inyama ithe ngayijongayo athi kulenqele. Nawugodola nithi la kutsho ntoni umzimba wakhe. Na uthi ke ngokumpostoli uPaul ndiyawuqhelisa. Ndiwuphatha gadalala. Kubalulekile ke bantwana bakaThixo uba siqhelane nenkonzo zokuzila ukudla. Fasting. Ukuzila ukudla wenza inyama ilawuleke. Qhelisa inyama. Ayikho lula ke into ongatyi. Ungatyi nje uziqengelene nje. Ungadla beswini. Kodwa xa ungasomzalwana ongakuzeli ukudla inyama iyaxaka. Xa ke inyama ixake futhi that's why umpostoli uPaul enguPawulos washunyayisa kuKristu uthi mna ndiwuphatha gadalala owami umzimba ndiyawuqhelisa. Ungandixaki. Inyama ifuna udumo. Inyama ithi ndidiniwe. Inyama ithi ndinxaniwe ndifuna. Yonke into efuna apha kwelizwe inyama leyifunayo. Ingozi inyama. Into ewisa umuntu inyama amaxesha amaninzi. Imfuno zenyama nje ziphuma ngapha zona. Uthi kumpostoli uPaul ke bo ndiyayiqhelisa. Hey, kawufundele verse number 27. Qala baqale. Ndiwuphatha gadalala umzimba wami. Yes. Ndiwuqhelisa. Ndiwuqhelisa. Ukuze uhlale ulawuleke. Ukuze uhlale ulawuleke. Once wangumzalwane ongathandazi, ongazili ukudla, iyaxaka inyama ndiyaxelela. Ndiwuphatha gadalala umzimba wami. Ukuze uhlale ulawuleke. The more ndiwuqhelisa, the more ndiyesondelana noThixo. Unomzekelo ndake ndawuthanda wenza uthanda unikane kwi-crossover ngonyaka ophelile. Uthi uba unikane thetha. Uyabona uba uthi awuzili kudla, awuthandazi, wayipha useba uzoyiya. Nonye utata uyahamba notata uxhinga ebamisa uthi ngapha ayithi umzekelo wakhe na. Ngapha inyama ngapha intoni? Yes. Uthi ke ngoku once ke ngoku ngumzalwane yiza Titus. Yiza JJ. Yiza boy. Sohlulekile Titus. Oh, sowuzile. Akoma. Hlala phansi Titus. Yiza boy. Yeah, ndifuna lamzekelo baba unika. Ndawuthanda lamzekelo. Amen. Uthi ba umnikane ngumoya lo. Inyama le. Malibonke igama lenkosi. Now, njengoba ke ngoku ihlala ngolhlobo JJ. Ihlika ngawonke izezantsi. Yeah. Lo mzalwane njengoba elolhlobo aqala amkela uYesu. Athandaze. Xa ithandaza uyenyuka kancinci. Lo ebeseke emile ngolhlobo ayeke ukuthandaza. Xa yeye ukuthandaza uyehla kancinci. Lo uyathandaza. Hlala phansi bazalwane siba unikane Sunday yenzela umzekelo apha. Uzabe lapha Sunday. Nenikhumbuza aphinda uphinde. Kodwa the more usendla inyama iyixaka. The more usendla umoya uyigcwala. Yingakho besithi umpostoli uPaul apha ndiyayiphatha gadalala inyama
yami ukuze ingandixaki. Ndiyayiqhelisa. Umpostile uPawule bengumpostile bazalwane omkhulu. Siko thina ke bazalwane hayi bantwana bakaThixo masiqhelisa inyama yethu. Mali bakho igama lenkosi. Ndiyayiqhelisa, itrainer. Amen. Oyo mzalwane mhlawumbe uyawuthi mina ndikade ndimvuka u5 ngithandaza. Ndakade ndivuka udibana nawo sowuyeke yonke lo nto le. Hayi bokwenzeka nto nohlulwe inyama hayi mali khapha ingubo mzalwane. Uhambe uyothandaza. Ayisebusika ngosomani ukhoba kancane. Oyivingcelele uzawuvuka uyothi ngiyathandaza. Sithi sadla abantwana bakaThixo. Inyama ifuna yabona inyama nje inendlela zayo. Kodwa leli izinto umpostile uPawule ndiyayiqhelisa. Ndiyigadagada la yiyo lefuna singathandazi. Phela bayibona xa uzila ukudla ke ngoku ukuthi xa uzila ukudla uzibeke insuku ukuthi ayibona le 3 days anduzodla le 3 days. Awala mani nxa siya ku1 o'clock. Zange wawuhalela umphokoqo. Udinga udla kwamakhelwane ufa. Atsho ngamandla uvela ubethwe indlala. Sowuhalela umphokoqo lo. Kodwa ebazana ndifuna uyithethe ukuyibona inhlungu yokuba uzixelele banza uzila ukudla for 3 days. Uzile loqala kwelesibini ohluleke uyena uthi ngogqiba ukhaba emabini ube khona into ebuhlungu. Mamani khona ibali leke lake saliva ke thina information eyake yaphuma kuma developship akuthiwa athi thina nxa sizile ukudla sithatha izikhwenkwane sizibethelele emaplangeni ziphume ngapha kumaplanga zime zithi yabona isikhwenkwane nxa sibe ngohlobo siguqe phezukwazo sithandazela into eyodwa yokuba abazalwane nxa bezile ukudla babalambe bangayigqibi fasting. Uba uthe olusuku namhlanje andihle mawuthi ubethe 1 o'clock abese ebethe indlala elambe ayiyeke le nto akayenza ngoba yaphela lo suku akalibelile la 3 days amandla wayo azobonakala kulomzalwane. Umpostile uPawule ndiyayiqhelisa inyama yami ndiyayiqoba ukuze ingandixaki. Ngenye yenhlobo zokuthandaza funa le verse mama sithandaza Gqibezelo 27 umfunde wonke ke. Ndiwuphatha gadalala umzimba wami ndiwuqhelisa ukuze uhlale ulawuleka. Leze ndithi ndakuba ndibashumayelezile abanye mna ngokwami ndingamkeleki. Unento eyodwa uyazazi ba nami sadinga izulu. Njengoba ndishumayela nje akuthethi uba mina sendiwelile sendifikile ezulwini. Ingaba lilize ndithi sendibashumayezile abantu ugqibe mina ndibe ngumlahlelwa ngaphandle. Mandiqhelisa inyama yami ke iyazi uba mayenzeni mayingenzini. Ukushumayela kwami kusindiswa abantu kukholwa abantu bathi amen benze ayithethi loo nto leyo basendifikile mandiqhelisa inyama yami. Inganxa baninzi babaqala kakuhle bashumayela kwabonakala kwenzeka leyana le batshintsha endleleni baxakwa inyama yafuna izinto. Unethetha kumpostile uPawule ndithi ndifuna ukwenza ku-right sokubi kuyasondela. Ndiyayiqhelisa inyama yami ingandixaki. Kungabe lilize ndithi sendishumayele kangakagqibe mna ndibe ngumlahlelwa ngaphandle. 1 umzalwane uyazakha ke nina zintanda zakheni unexanduva lokwakha nokukhuleni kwakho. Point number 2 isimilo sethu singafani nabantu belilizwe. Abanathemba lazulu abantu banandaba nayo yonke ithile savuma sabeka izandla sayithatha le family. Ingqondo zenu mazihlasiyeke. Umzimba wami uphatha gadalala ndiyawuqhelisa ukuze ngomso ungandixaki. Kukho amaqithi
anxiety ke apha ekukhuleni. Umzalwane xa ke sekekhulile abantwana bakaThixo ezinye zebenefit akazifumanayo akululanga uvela uwe nje noba kanjani. That is why thina xa sifika apha siye sizame kangangokuba sithanda zeThixo khulu nomzalwane makakhule, ngoba izinto akazawuhlangabezana nazo apha phandle xa sekekhulile uzoba nzima akavela baseline nje noba kanjani. Ngoba izwi lenkosi limile lithi izilingo nilingwa ngazo asozilingo ezingenzelwa ngabantu, zizilingo ezilinga abantu kakade. That is why kubaluleke kakhulu sikhule enkosini. Hallelujah. Ukuze xa sihlangabezana nezinto phansi sikwazi ukuma simese igama lika Yesu. Hallelujah. Ukukhula enkosini kukwenza wenze i-decisions ezi-right. Ingakho omnye uzibuza umuzo inceda ntoni lento yokukhula? Ikwenza mfana wami ukwazi ukuthatha izigqibo ezi-right, because lo mzalwane sekekhulile. Uthi sawucinekile zizinto ekubonakalayo uba mani abantu endiphakathi kwabo njengangoku, nendlela abathetha ngayo, nendlela benza ngayo izinto, but usizwe wena ngoba ilevel sowukuye elikholweni seyingehla, sowukhulile ukwazi ukuthatha izigqibo ezi-right. Uba kubiza uba uvala umlomo wakho ungaphinde uthethe kule nto ndikuyo, vele uvala umlomo wakho. Mali bagama lenkosi. Ukukhula kunceda entweni ezininzi. Hallelujah. Sakheni bazalwane. Into ehlangabezana nayo phandla. Ngana ulibala mina nto ekade ngisithi azophinda ahlala kafutha ngoba lo manje enza ngayo umzekelo ecawu. Nokuhleli bangayo mva ndenza umzekelo masanda. Amen. Last year mawuba umzayi nje buya nomntana ngothukile bona umbola ngazange ubona pha esikoleni sakhe sisibusi. Ngoku teacher lehlela lapha ngaphambili teacher okanye ehleli kubone kwengandazi wayihleli ke nganzito. Aba bahleli phaya bathetha nechomi yabo babaza iqophoza impumo apha eklasini. Bathi one funeka acimele, vala amehlo masijonge, bathatha icampus. Icampus laa nto iphuma pha laa nto ijikelezayo ukuyidrawa, bazayidrawa empumlweni. Bathatha laa nto, emveni koko bathatha isikhafu basifaka apha emlomeni, ulo uzawuhlatshwa. Bamhlohla isikhafu apha emlomeni kwenzela uba angazukhala. One, makavala amehlo wakhe acimele athi kahle. Okwesibini, bamhlohla isikhafu apha emlomeni angazuva utitshala. Emveni koko bamxelele bajonga ke kukhona indawo elapha emiqweqwe izaba buhlungu xa ufika pha uzunyamezela. Sebehleli ke ngekona sebekrobile ngo bantu hlofo eklasini. Uyayivama umswe ibingayiqhobho siyophumela ezimweni ukutsha abantwana ndlela abanesibindi. Ikwenza indaba okukhula masande uthathe decisions ezizizo. Thina sinexanduva yabona le ndlela xa sishumayela lapha le chance siyifumeneyo sifundisela uba mhlane xa nifikayo phaya esikolweni nikwazi ukuthatha idecision uba le andizukwazi ukwenza, andizukwazi ukuyenza le. Manje bonke igama lenkosi. Ke nina zintanda zakheni, ke nina zintanda zakheni. Ngo-2011 ngake ndaya eAmerica. Xa sifikayo phana sa-attend i-course for 5 days.
Ndandisuka beSouth Africa, ukhona umfana wayesuka eScotland, ukhona umfana wayesuka eIndonesia. Sitrainwa sibathathu. Sitrainwa ngabanye abafana abayithuba pha eAmerica. Basitraina lento esiyoyenza pha mina ndizawubuya. Ndizawusebenza eMozambique naseUganda naseGhana. Nale course yami ndizawubuya nayo pha. Basitraina. Bathi ke ngoku kolusuku lokugqibela sipasile sonke basenzela icertificate. Sibathathu sipasile, upasile lwaseScotland, upasile lwaseSouth Africa, upasile lwaseIndonesia. Bathi ke ngoku siyahamba ngoku siyocelebrate ke ngoku. Asuzugoduka sahlala ehotel eHouston. Hey sahamba wayinebhakhe enkulu lamfana. Udrive left ke pha. Sahamba sayongena kwenye indawo. Nxa sifikayo apha. Indawo enjani le? Into endayibona apho bawusoyiyo. Zange ndayibona eSouth Africa. Kanti xa ndiyibalisela abalapha into endiyibona phakathi hayi khona. Kuba ungazinto wena. Zininzi ezo ndawo ezinjalo apha. Njengoba sihlela betafideni ke ngoku bayasela ngabafana. Nalo waseScotland uyasela, nabayithuba besithena bayasela. Ndim ke ngoku nalo waseIndonesia liMuslim. Ayiseli. Dalibona manje lisibrush inhloko, manje lisibrush inhloko, ndabona sengasalibona. Kanti lona selinokuhlakanipha elinako because laba seliyazi lento yeUber nentontoni. Noma lazi request lapho abantu bazi ukuhlala apha. Balibonke igama lenkosi. Uyabona into kwelizwe inzima kakhulu bawusoyile. Xa ukhulile enkosini uthi ukwazi ukwenza i-decisions ezizizo. Yingakho sinosifiso sokuba ubani nobani akheke afikelele kuyazininyana azokwazi ukuthatha izigqibo okuzizo. Balibonke igama lenkosi. Hallelujah. Masiyambeni sigodukeni manje. Kenina zintanda zakhe. Hallelujah. Ukho abantu abanamandla phandle. Banamandla. Futhi vele ubone baya ensonto. Kenina zintanda zakhe. Inizinto esihlangabezana nayo nasemisebenzini. Ngeke ufune ukwazi ukuthatha isigqibo usiso. Nasesikolweni, nasekuhlaleni, thetha mina nasenkonzweni phakathi. Futhi vele ubone nje ba hayi shem usazifikela lo uyabonakala ba hayi manje imlungiselele level akaseluyo. Ngoba lo ngaso ukhulile ufulile awu entertain yonke into le. Awu yonke into le bomba hayi nawazile weekend. John phakathi ecaweni. Ncedwe ukukhula ngelaxesha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tiyakuthi akuphela amandla akuphela baleke kakhulu indawo yokuphila ube ngumzalwane okhulileyo enkosini. Noma ndithetha lamazwi endiwathethayo uma kusoyiyo. Ake ndaya kwenye indawo sinomngcwabo apha eCrossroad eMlindweni kuNgolwesine safika phana kwathiwa uyayazi mamhlanje isitotata mani baxela because kwathiwa phana akho ndoda izawuthetha apha ngoLwesine namhlanje kuzoshumayela omama. Into endayibona pha. Lizwi libekiwe apha. Yebazethi insoma abantu phana. Athethi nina andiyazi ukuthi ungene eBhayibhelini zothetha ngobani bani siyamazi. Bonke baphathwa mathixo Nkosi yami. Akho mama nongakaphakame apha.
akashumayela uKristu. Hallelujah. Xa sithi kufuneka abantu bakho ngase wonke ubani nobani akhule enkosini. Ke nina zintanda zakhe. Hayi manje kawufunda incwadi kaIzekile uqhubeka. Incwadi kaIzekile bazama uqhubile ku-fast. Ngeke bethu 80 sela betathala siya. Tatu suyena wamushiya bashiya abantwana bodwa. Ezekile chapter number 16. Ezekile chapter number 16. Ezekile chapter number 16. Oh, dear way, they to be praised. Go dear way, go dear way, go dear way, go dear way. It is there, it is there. No Yahweh, no Yahweh, no Yahweh, no asisakhonzi samiyeka kwalothixo samlahla sayeka konke ngenxa yezinto esidibana nazo kwelelizwe. Kodwa into esimisayo bazalwane yiko ukukhula enkosini nokumazi lesimkhonzayo. Funda mama verse number 4. Verse 4. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Awufuna uqala verse number 3. Sithi nihloko. iJerusalem engathembekanga. Qala ba uhlena. Eva ilizwi likandikhoyo lisithi. Yes. Mtundini yiqelele iJerusalem ngezenzo zayo ezinezothe. Ayileli iJerusalem ngezenzo zayo ezinezothe. Yes. Uthi itsho inkosi undikhoyo kuJerusalem ukuthi yes imvelaphi nenkaba yakho ikwilizwe lamakanana. Yes. Uyihlo ngumAmori. Yes. Unyoko engumHiti. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Awuhlanjwanga nangamanzi ukuze ucoceke. Now inkaba ke ngoku umntana musinxayise udla ngantoni? Ngenkaba. Ukuze aphile ngexesha esenoma sekumama wakhe ufitwa ngenkaba. Xa seke iphuma ngoku inkaba amen. Now kuthiwa ngoku wena inkaba yakho ayisikwanga. Uzelwe wena but inkaba isuka. Malibonke igama lenkosi. Njengoba uzelwe ukhona uzelwe but kukho inkaba yakho apha isaxhunywe khona. Isimo njengoba sinje kungoba inkaba yakho isaconnectile. Yilento siyithandazelayo umzalwane sikhule bazalwane kwenzela basi inkaba zethu zikhawuke kuve kuthiwa uhlanga inkaba. Uhlanga inkaba.
uzije udlanga ngabo usaxhumeke phaya. That is why kunje inkaba yakho ayisikwanga. Once yasikwa kuba lula ukukhula evangelini. Nyukeke nje ubona mathi hayi kuyanyukeka. Kunezinto ezikusurpriseayo nawe endleleni bayibona. Sokwenzeka nale kuba uqhawulwe inkaba. Ayisiwafunda verse 4. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Yes. Awuhlanjwanga nangamanzi Hlanjwa. ukucoceka. Hayi awuhlanjwanga nangamanzi unje nje. Ukuze ucoceke. Yeah. Awuhlikihlwanga nangetyuwa. Hayi notyuwa tu. Awusongelwanga nangengubo. Awusongelanga awukho. Haleluya. Eyona siyithandazelayo masange mntanami ukuba sikhule enkosini. Imamela ubungqina apha benu ndefaka amandi. Yabona ngala2 ebusuku lapho uzawushumayela uba usiweyi apha enkonzweni. Ndathi amen ndihleli phansi ndathi ya. Kuyakhulwa ke ngoku. Nawu into esikelelekayo thina sikelelwa ngenye into. Sisikelelwa ukubona abazalwane bayakhula. Uve nje ubungqina nje babutshintshile ngoku. Inkabi sini. Kuyakhula. Malibonge igama lenkosi. Yasinceda futhi ahluma indaba okukhula. Napha esikoleni nasemisebenzini. Uzelwe wena but man usaxhumene nezinto ezithile. Ncede ba. Abantu bayamhlonipha umuntu osendisiweyo. Mhlonipha nyalo. Hayi bayasidela nje but bayahlonipha. Nibabona pha elalini yami. Ayazi bayiphile ndiyiphilayo nje nathi masifihli uphumele ejajalazeni. Bandiphila lempilo. Yazi nake nditsho nje bawusiweya ndithi yabona mina zange ndaba naye i-account ka-Facebook. Account yami ka-Facebook yileya ndandinayo ngisesezweni. Yile ndinayo ngoku ndisashumayela ngayo. Ukusindiswa kwami zanditshintshe i-account ndashumayeza izoni ezibendinazo apho. Zayazi impilo yami bayile. Kabe bethonya indoda apha emsebenzini ndandifunda naye eBaytown. Imoto yakho ndiyibona ime phansi kwemithi njalo pha emfuleni. Ndithi uyapho ubheka wash wena. Ungawungene nje kula ndawo elinise kuyo. Malibonge igama lenkosi. Siyambonga uThixo abazali bokubekeke nje okwempilo yami namhlanje. uThixo simcele sizakhe elikhonele lonyoko. Yasikelela kakhulu indaba yokubona abazalwane bekhulu. Benga-entertain yonke into le. Kunemimoya ekhohlakeleyo influence abantu. Yazi nendoda yake yasikeleleka apha ibone ngixhoma uNtata usiweyi eshubayela lapha enkosini. Yavuya lo nto ndithi uNtata usiweyi lo ndithi uyamazi amen. Ithi ndibuza bomazela ukuthi ndikhoze naye kakhulu uNtata usiweyi. Amen. Siyambonga uThixo bazalwane. Siyambonga uThixo sihlanganise ngenjongo apha. Hayi for enye into. For basikhonzena sinqule yena. Simbone futhi ukuhamba kwethu naye. Sikubone umahluko empilweni zethu. Bawubone nabantu bathixele. Hayi uchintshile ubani. Malibonge igama lenkosi. Ugqine emakhayeni wethu. Ugqine abantu esisebenza nabo. Ugqine abantu esihlela nabayazi. Uba hayi manje ubani ngoku awutshintshi. Kukho into ebonakalayo ba ingenile nyani phaya. Malibonge igama lenkosi. Cela sithanda zibazana isiphakamiso. Moya ingcwele siyabonga.